voix de ma solitude, paroles de songe, ô foudroyé, tombé des gloires de tes cieux, tentateur des parvis sans ombre, audacieux, qui voulut reculer les limites du rêve et déplacer d'un bras que tu savais mortel, sur le sable inconnu de la dernière grève, les piliers consacrés qui supportent ton ciel. Ô vaincu, dont le doute injurieux blasphème, étais-tu donc venu du profond de toi-même, des confins de ton être intérieur, pareil à l'éternel errant des routes, pour apprendre qu'avant l'heure où mourra ton suprême soleil, ta mémoire est un gouffre où tu ne peux descendre. Ô sage, ignores-tu qu'en toi sont des sommets que tes regards humains ne connaîtront jamais, et qu'il est, sur la nuit de ton âme profonde, visible en vain du monde où conduit tes pas, tant que la vie ardente en toilette et gronde, une terre interdite où tu n'entreras pas. Parole d'intelligence, au plus profond des solitudes de ton âme, des airs blancs qui calcinent un âpre vent de flamme, jour de la vie apprise et du destin souffert, frondaison immobile et veuve de murmures, dont les souffles du ciel évitent les ramures, l'arbre de la science étend son dais de fer. L'inféconde splendeur de son ombre mortelle couvre la plaine immense et formidable, et telle que le pavé d'un temple oublié de ses dieux, ou le seul pas d'un prêtre inconscient éveille, sous les lambris obscurs, la terrible merveille, simulacre d'or sans pensée, sans yeux. Tout ce qui l'habitait la faisait vivante, innombrable et pareille à la forêt mouvante, ouvrant son sanctuaire au jour épanoui. Tout ce qui la hantait laissait transparaître le visage du songe indéfini de l'être, c'est lentement et par degrés évanoui. Le mirage affaibli des visions divines, qui s'éloigne en rasant les pentes des ravines, va retourner au sein de ses limbes voilées. L'orbe sacré du monde antique est vide, et seul, l'onduleuse torpeur des sables en linceul, l'ampleur des horizons désormais dépeuplés. Et déjà la circé fatale, enchanteresse, impie et douce, et qui se nomme ta détresse, au pied du tronc funèbre et morne va s'asseoir, et s'apprête à broyer, pour endormir ta peine, dans ses filtres subtils, la liqueur pure et vaine, qu'instille les pavots de ton vain désespoir. Relève-toi, puisque ta libre intelligence voit que cet univers qui se meut en silence, dans le retour prévu des cycles renaissants, évolue à jamais et jamais ne s'achève. Sache enfin le comprendre et l'abstraire du rêve dont la vie animait tes derniers tout-puissants. Homme des temps, des milieux jardins de l'invisible, qui, du fond du probable ou bien de l'impossible, évoqua tant de fois mon furieux sort, la genèse dans ta pensée écume et gronde, l'œuvre ancienne agonise en te léguant le monde. Ô sombre créateur, tu peux créer encore, puisque le firmament enfin conquis dépasse les sphères dont la cour bétonnait ton audace, puisque, vertigineux à ton pas enhardi, problème creusé s'élargit sans gouffre, puisque le ciel des dieux s'efface et que tu souffres de le croire inégal à l'esprit agrandi, puisqu'il te faut un songe où s'exprime, voilé, la vérité conchue, en toi renouvelée, ô faiseur d'immortels, qui pourtant doit mourir, laisse
dans ta mémoire où la borne recule, hors de l'illusion d'un divin crépuscule, l'illusion d'une aube humaine refleurir. Regarde, dans l'aurore à l'Orient surgit, l'espoir ressuscité mène la sainte orgie du Verbe triomphant et de ses cœurs rivaux, et le rythme apparent des sidérales ondes, répété par l'écho de tes strophes profondes, appelle enfin la lyre à sacrer tes travaux. Te sens-tu tressaillir toute, et, pour lui répondre, l'âme entière de l'être en son âme confondre, et la vie éternelle et l'éternelle mort? Cependant que palpite au loin l'immense ombrage, vert qui souffle en tempête ou s'exalte en orage, l'ode au buisson de bronze ou l'hymne aux cordes d'or. Chante, pour oublier le regret qui te raille, tu pourras reconstruire et refaire à ta taille le total infini qui fait trembler ta voix, et rebâtir dans l'immesurable nature une beauté qui soit enfin à la mesure et de ce que tu sais et de ce que tu vois. Parole de puissance, ta pensée debout au seuil du sanctuaire, les tombeaux violets t'ouvrent leurs secrets noirs, et livrent aux héros, venus du fond des soirs, trésors en vain commis à la paix mortuaire, le sommeil des aïeux, la fierté des rois. Les dogmes et les lois sous tes pieds agonisent, les dieux captifs pleurent des pâles asservis, en long cortège d'ombre, à leurs autels ravis, s'en iront deux à deux, sous les lampes qui luisent, et de leur vanité peupleront tes parvis. Que les passés conquis encombrent ta demeure, la dépouille du monde, écrasée en monceaux, pourra de tes palais submerger les arceaux. L'empire est dans ta main. Maître, voici ton heure. Devant toi, tes destins inclinent leurs faisceaux. Entre, la ville est prise, et la brèche est béante. Ton soir victorieux tombe, et, de rang en rang, embrase l'aigle d'or des étendards. Plus grand qu'hier, le soleil meurt, et la cité géante tremble comme une femme au pas du conquérant. Le massacre en grondant roule comme un orage, avec 100 000 bras, l'incendie effaré tord ses cheveux de sang sur le pavé sacré. Et les vainqueurs, lourds de haine, lasses de carnage, s'engouffrent pesamment dans le temple éventré. Le gerbe de granit des colonnades croule sous ses entablements aux emblèmes haïs. Et ta volonté, sur les remparts envahis, s'abat quand ta sandale au clou étoilé foule les protecteurs du seuil par leur force trahis. Viens, dans la fange humaine où fleurissent les roses, écarlates de la guerre, où fume l'encens de la mêlée, autour des murs incandescents, les grands chevaux rués, ouvrant leurs naseaux roses, flairent la fade odeur des cadavres récents. Regarde, sur les morts qui jonchent les terrasses, sur le hérissement des lances, emporprés par les reflets soudains d'un ciel d'éclairs zébrés, sur les escaliers blancs qu'emplit l'ombre des races, ton étalon royal jette un défi cabré. Cependant qu'apparus dans un vol de désastre, des cavaliers, debout sur les siècles détruits, proclamateurs armés des triomphales nuits, pour annoncer ton nom, lève vers l'or des astres, tes bouches de buxins rondes comme des puits.
parole de sagesse. Songe, les derniers dieux quittent le sol du monde, oubliés de ceux qui les firent immortels, mais, avant d'emporter parmi l'ombre inféconde l'espoir d'astres nouveaux et de nouveaux autels, sur les suprêmes tours de leur suprême temple, massacrés du nocturne vaisseau, leur esprit se repose et contemple la terre qui chanta jadis à leur berceau. Là, de leurs yeux voilés, ils te saluent, ô maître. Assis, le front obscur de science et d'orgueil, sur les plus hauts degrés des terrasses en deuil, ils saluent comme leur dernier prêtre, ou bien comme quelqu'un qu'ils ont cru reconnaître, l'initié palier qui gardera leur seuil. Quoi, lorsqu'il entendra, dans les foules sauvages, l'opprobre se ruer, la haine hennir, sur les tueurs de saints, les briseurs d'images, tendra ses bras pour mépriser, pour bénir, et qui, dans les viols rouges des multitudes, dominateur comme son destin, de ses éternelles attitudes, épouvantera les torchères du festin. Blâme immémorial, antique et sombre mer, hantera leurs conseils assemblés sous ton front, et trésors que les anges te redemanderont, que nul signe connu n'énumère, rançon par l'éternel commise à l'éphémère, elle consolera les justes qui viendront. Sa présence immanente éclairant tes pensées, tu marcheras, étant un de ceux de demain, de ceux qui verront, sur les foules terrassées, grandir, comme une nuit que conduit une main, jusqu'au centre béant de ces salles célèbres, où l'orgie humaine écume et bout, les ailes de bronze des ténèbres, et, dans leurs plis, la mort, innombrable, debout. Quand la terreur alors descendra de la voûte, où la fête en surtord son rut impuissant, ceux-là, dont l'ignorance obscène t'oppressant, le porteur du secret de leur doute, malgré eux, devinant que l'ombre les écoute, se détourneront pour laver leurs mains de sang. Mais tu t'airas en toi ta sagesse inutile. Tu n'avertiras pas de tes 5 doigts levés l'inquiète misère et le sourire hostile des maudits qui ne veulent pas être sauvés. Et tu n'écriras pas au mur des existences, aux passants du silence et du soir, qui ne parlent qu'aux intelligences, les 3 lettres de feu qu'ils ne pourraient pas voir. Parole de gloire, hors des mondes jaillis du volcan des Genèses, du gouffre sans paroi des derniers firmaments, où les astres, nouveau-nés du feu, par moments, de la nuit sidérale en pourpre les fournaises, hors du bûcher de l'espace dévorateur, hors des immensités de l'abîme, comblées par les créations toujours renouvelées, sphère dont aucun lieu ne ferme l'équateur, où vont des archipels de mondes invisibles, même au cœur des esprits y gardent nos soleils, où passent d'effrayants astérismes, pareils à des béliers heurtant les créneaux des possibles, hors de l'illimité des constellations, plus loin encore que les régions de problèmes, où tremblerait d'horreur religieuse même le vol glorifié des dominations. Tu bâtis dans ton rêve un monde de lumière, plus grand que l'univers dont l'horizon te fuit. Et cette vision, qui t'entr'ouvre la nuit, comme un ciel en tes yeux, tiendrait là tout entière. Hors des jours et des ans, de l'orbe solennel, que, sur le sable ardent des étoiles, mesure le stylet d'ombre errante de la terre obscure, marquant la mort de l'heure au désert d'or du ciel.
hors du cycle inconnu des essences solaires, se lier dont Dieu seul brisera le sceau, quand la droite de justice, comme un vaisseau, grandira parmi les cendres crépusculaires, hors des temps racontés par les grands astres noirs, par les astres éteints comme des mauvais anges, consumés dans les plis de leurs robes étranges, et qui fument encore sur les marches des soirs. Tu construis l'œuvre unique où veille ta présence, avec tout le futur, avec tout le passé, et sachant, ô poète, en qui tous sont pensés, que, hors de ce que le Verbe appelle à l'existence, tout, et même le ciel visible, est vanité. Donne, pour consoler l'immortel banni, à cette âme d'un jour, qui se veut infinie, l'illusion d'avoir fixé l'éternité.